Burhat mahom uru rapotangi aki Dina dua Gabe mahom guru, gabe mahom guru, gabe mahom guru, rapo lagi. Bata Jehovah, amanami margani bermegicam, mari tidak Yesus Kristus Tuhan kami. Udah demi kami doa Tuhan, kalau meroham di kami ganuh, karena bata, hati batarku Tuhan di mana boton, mereka hati asal kami Tuhan cenar kalau satu Tuhan. Tolong Tuhan, atas asal kami di hari kami Tuhan perlindungan kami bermani. Diragam dan keparparani, keparcek kami Tuhan selalu. Asal kesan kasih kami Tuhan, selalu kami kecil-kecil karena itu. Berdoa Tuhan, marpungudo kami utongan ibas di pemurun kami besar pasong. Kami selalu namar dulu matbur. Masakap kami Tuhan.
kaborhaton anak buruni huliami Jalo pas parbogason jajoromi ngatete na pasom. Pero hay tu arbamu Tuhan ramo di ham toktong ada poto joromi. Diragam ni kamari pada usap kami. Kalau ajari saya Tuhan tu kinang ro. Asa rumah tangga situ ruon. Kalau rumah tangga nagabe kaholongan ni rumah jorma selalu na guna Tuhan haholongan. Pangdope Tuhan perwatu rupamu. Marhite belum nami sadarion. Marhite nami marsakap Tuhan suparanak untuk parboru menggar agok Tuhan utabarat suparanak tu belum sida marga padiangan toktong do Tuhan do belum nami sadarion bapikiri ham sadarion Tuhan macam gudang do marga hati alai pa sada ma Tuhan besar damai ulau ni di para parboru Saboy Tuhan sikap ulau ni kesadarion iba sabdame dot pas neroha pasyan hoy katagamot Tuhan samar dosa hami perenunu nami sana sakui patutikyon dosa pason nami marupodo dot doma lumubi Tuhan marupon asi marun di hami Tuhan saya jumulo masaya sa dosa pason nami salu na asa tamahan majal pasu may pasatong mo Tuhan. Dahil matuhatang na basta manukuton, walang mga sahon na Yesus Kristus, siyoko sa perluhami. As inirohan ito ta Yesus Kristus, dot holong nirohan ni Bata Ama, dot pasawaran nito di porbedema dumay kasalu na, sa daryon, rodi masugot, sa rodi salin. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan. Bisa boleh selalu masuk, jangan nama kaholoni berdua pada patah masing-masing. Coba kita lihat.
manusia. Asa gabe sa daging kami. Ale Tuhan di daholo na jong jolo nami manido asing roham. Doho pasuk-pasuk anak doho murni hudiamon. Naing pasatong pardongan saripion sadarion. Asimaroham. Sayurupi manasida gabe ripe naman tua. Jala tok-tok pasang perbuar mo gabe dia. Ale to di porbadia. Sondagi jala ulah manasida siap terbuka satu menuju pardongan saripion. Asa dirau di honok dame dong mas dirohan. Setanio matanya nanio. Ale Tuhan di bagasan buarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus si paduan kami. Amin. Karena setiap kita berumah tangga tidak ada yang tampak berumah tangga. Di sini tampak berumah tangga itu. Rotu jolo
Dukito pada mata jolmai dan jadi pucuk jolmai ubay manibana sa dapakurupi bayan bukas. Aku ni hidup Tuhan Yesus. Alanido tadi ko dibawa do amana do inan. Pa apa diri na tu na diulit. Naga bisa dadadu na sida da dua. Asadada dua be na sida tup sadadadi. Dungi di doa Tuhan Yesus Kristus. Garuk na paula ko na diulina. Ya soala ni marmaina na palaku posa. Pangalaku do na mabuat nasirani. Atau na pinadomu di debata dan jadi sirani. Tanyo kamu ba di doa Tuhan hata di debata gubawai. Kamu ang kagawa, kahulungi kamu papat di hutamu. Sama Kristus na makahulungi hudia. Jadi leo diri na humokopsa asa di pergadian. Sono do hata di debata di buru-buri. Diolo yang kapor ma bawa nabi. Sogon pangulungi di Tuhani. Ay bawai do kudu di pardihutana. Sama Kristus kudu di hudia. Alanido ganun bawa iko makahulungi pardihutana. Sogon na diri. Iko tokto maroha paturego menjaga doh na mangaramogi. Sogon Tuhan Yesus na menjaga doh mangaramogi hulia. Aku ni ganun mamuru toman jala porman marhabedial doh marhasintongan bengen jala marhatalap. Ai ko somonido morugori mardopo gawe. Inon honi dihannya dua, iko tok baru jalan dihatan di bata. Jalan tok martoru di roha, dot hatoan. Masih rumah, masih tangian, pasti di poluk siap pangalahu nasumuri, ibagi jam di roha. Hamu, pargaruso, akahatan aporas dohon masa rumah di hajalah. Baik mahorong di roha, las di roha, dami untuk roha na masih pasangan. Ihutusi hok mahamu di toko di roha gadi tanda parsari blok jalabai maholong di roha gadi iot di sudi pulau nadi jaladami na sumuruk siat salu na roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus alani obar Tuhan di bata nau binegi muna nunga dia tu si hamha tadi debatan tarimo turuh ni pardongan saritu atau molo somoni alusi masuk sukuno dia doa ni debatan doa di jolo di hudia dan muliso nama dukung maau di ho ale pamoli Randy Renaldo Utabarat Olo doho baka jongcok kon di jolo di debata. Na uboto salut dohon di jolo di dongan dapungu biso. Na di pagi dorohamdo si santi boru pandianganon. Na niripon gabi dongang musari. Olo doho baka holongi iba na siyan nasa rohan. Dohon manglaon siyan nasa rohan. Olo doho parangin na bedi anak do ibadat. Olo doho juha beliona. Tuk surah umurang parangina. Olo doho manukunog ibana di bagasan holo. Doho labas di roha. Jala olo doho markadan na sotupa kaulakoku. Manang tadi konomu ibana pa iba disirang kamatian kamu sugot. Molo nam sadaroham. Mangudoi saluhut naik adusiman. Namaduku ma'au diho alaina santi buru padiana. Olo doho maka jok-jok dia doa di debata. Do di joro di dongan nabimu di son. Na di panido rohamdo si Randy Renaldo Utabarat gabe sinotu. Olo doho maka holok ibana siap nasaruham doho banglaun siap nasaruham.
Jala olo do marpadan mangaraduti pardonas saripyong pagbuah halang istriku. Olo do makahorong ibana ditiki asa iroha parsahito hai pugusun do sitaon jala nasokupa mahirolong kumanak tadi konong ibana paima disirat kamatian kamu subut moro nam sadaroham mangului saluhut nai adusima. Sadaroham dan dua soal pitino. Ulang na udah mabigit na total. Naposo ni debata duau namakuan hatana tuhamu maritehite kata ama anak doktor di korbadia na pinadomu ni debata dan jadi siramun di jolma. Amin. Di pasu-pasu jadi ramon di Tuhan di Batama. Sodako Tuhan di Batama buhina Tuhan menjelang asih maluhan dia. Dopatku Tuhan di Batama buhina Tuhan. Salho madamina bagasan torki. Amin. Ini dengan Huta Barat, Dohot Sakti Guru Kadian. Antara dibacakan kalau setu ayat 1 sepuluh. Ejija misalu ai maharoma ni rohan. Aitu rahu-rahu di nasa hari pasu. Di Gereja Kristen Protestan Indonesia GKP Jemaat Adik Koti Resort Adik Koti di perbedian Parsari Pioni Aina Radia Jahuba Pahoto Parsari Pioni. Amin. Pinasaan atau bunuh dia Bapak satu kata di depan kami Bapak satu cenderangan Syekh dia berupa adil las rohamu nama jauh jala jahamuha. Mari kita Lamapun akapilin patropio alumon ni rohani dibata balik Yesus Kristus. Amin. Pasangan pilihan.
di bata amana mina di badagita. Di parato rohana milosian untuk di rohana. Horo mulna soli bahasa mengutus. Di sono pasata bila pilihan amana ternani. Sejauh pasu-pasu pilihan nani rasa kedua padani. Pasar untuk donasi rohani dia. Baik mangulna kita pilihan obat tulungan roha. Jalan pasidon panu harazom. Holo hasinto kado hadap yang disadok por video. Buhay marwana mati asa soma to melihat itu di bagasan kurnia anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Solo, Satarina. Sajulunay. Sajulun kamu, Bay. Pila pamuli. Oh, Latino. Iya, Pak. Jadi sejuk dah. Nah, sejuk. Easy ro. Betul ro. Ada yang lebih bawah tu. Stop.
Oke. Kalau tak boleh lagi dari negara. Miring. Gabe waktu tu nak orang. Amal bahasa belum kata sorupan. Jadi semua ni lah dialih pandangan. Asal dia di pasukan tua, urut taruh sadedor, ada dua tomat tanah tua di batas. Orang tu nak apa pun dalam dengan lipat dia hukum orang terhadap dia. Asal bukan, namun dia hukum orang ni, ada utama keluar tanah jadol kita tak sorupan. Atau panggilan datang mengampun dan mulia-mulia sama mulia dan mulia orang. Maunya tu nak dia mau partai kami juga lebih kamu gondang mulia-mulia datang Dordang liati, dordang sompai pasang kedal, asal mengalirkan itu alur.
Jadi tidak sengaja sama pemuda tadi. Jadi soalnya bagaimana guru kami dari berbeda Matanya kalau pada di Batam, agia di Tikina, di basah hata kapasu-pasu nabalga, pasu-pasu di harga beon di anak, doh di harga beon di boru, di natulakku doh di natulakku doh agak Tikina neko. Jadi aku pun tulang, dia kalaiku nambah kusaluhuna. Dilas ni rohanami di bagasan tikyo molutuk songo dia benon naboy tarpasahan tami kami akka borumuna beremuna dohon ibe berumuna las marohamuna molutuk ke horat tulang nami lain nami nambau nami unang manari tahamo karaja nami sai ditangi hotu anta katanya anta to katikina nengro gabi akan ahula hami di hutan dohon di balian di pasar Tuhan tak dapat carian di hami burung-burung asa di tikina boleh tok parlas di roha musaluna hula-hula nami so di mana tu boleh tak pasar kami ba otik godang na anon na boleh tak pasar kami karaja nami saya Tuhan tama na pasar to nak kanuli na din ganti kita saluna na karula barburu udah siap ya oke jadi di hampuna permusin nami dia. Oke, dijulak. Iya.